Uyabona ke empilweni kunento okumele uyiqaphele ukuthi noma ungalimala kanjani kodwa usazophola. Noma ukuthiwa ungableeda kanjani, ungabuhlungu kangakanani empilweni, kodwa ungakhohlwa ukuthi sikhona isikhathi sokuphola. Number 2, qaphela ukuthi noma ungathi ukhuluma uthini ulimele, kodwa uboqaphela amagama akho owakhuluma ulimele ukuthi kunesikhathi sokuphola. Ungalinge inceba lakho livuswe amagama owakhuluma ngesikhathi ulimele. Ungakhohlwa ukuthi kunesikhathi sokuphola empilweni. You know what ukuthi empilweni kunalomuthi lo weyilonda ekuthiwa ibetadine. Lo muthi loyo unuka kabi, ngeke udle eduze kwawo mangabe ungalimele. Kodwa mangabe ulimele ngoba wesilonda noma weyilonda, mangabe ulimele ufakwe esilondweni, ugcotshwe esilondeni, awulizwi iphunga lawo elibi, awuyiboni inkinga yawo mangabe ulimele. Indaba ungayizwa iproblem yawo, ungakuboni nobubi bawo, ingenxa ukuthi ulimele. Kodwa mhla usewupholile uthi kudluzani kwanuka umuthi weyilonda, kudluzani umuthi weyilonda eduze kwami ngoba sewupholile. Qaphela ke empilweni ukuthi mawulimele ungalinge empilweni usondeze abantu ngesizathu sokuthi uyitshethe uyabathanda kanti awubathandi, ingenxa ukuthi ulimele. Labo bantu ongabathandi bazokupholisa. Mase bekupholisile labo bantu ila uzodiscover khona ukuthi awubathandi. Kunabantu obalahlayo nobalahlile, ubalahle sewupholile kanti wena wawuyitshethe uyabathanda kanti awungabathandi, ingenxa ukuthi wawulimele. Babekupholisa empilweni. Ungalinge uthathe noma yini, umuntu olimele uthatha noma yini, adletha noma yini, noma ikuphi nje, noma sengatholana nombani, umuntu aqala irelationship entsha athi hawo mengatholana nombani nje sizophathana kamnandi, nombani umuntu nje siphile siqhubha impilo, kanti ulimele lo muntu. Mhlazane waphola wa right, uzodiscover ukuthi lo muntu akekho good for yena. Ungakhohlwa ukuthi empilweni kunesikhathi sokuphola. God bless you.